Angni chonmitingo PA Sangma MP chakatchenga. Chakatna skang grongtoka manderangko okama. Congress-o dongmiting bia, Congress-ni youth, Congress leader ong·achimna. Apa sagi, ama sagini nokona ibai golpoako anga knarika. Sir, sir, madam, madam, na maina apa sagini student, ama sagini student, segripa sagiba. Angaba bisongni student. Ngani gimana? Gimana Congress-ni gita bina ticket on·jok. Chumenpa sagi, APHLC-ni Congress-o napimna, binan on·aha ticket. Gisik ra·enggen. Ino election ong·aha, election ong·mitingo, election ong·ani ja·mano chanmitingo bade golporangko knaenga, chanako, mai ong·en dokan chonaiko angade ino dene, bang·e dakkuja, bilsi 12-an ong·aengko. Ino a·bri gimikko, Dakpa sagi leak ka·a, Modi K Marak sagi ne, APHLC-ni candidate. Indiba, jensalo Ampatiko chanatjok, Mohendrako chanatjok, Aiwanakni Rajabalako chanatjok, Phulbariko chanatjok, Tikrikillako chanatjok, aro Tura songjinmako chanatjok, unode Turade Congress-ni vote bank ama rijok, bang·e rijok. Uni ja·mano mai ong·a, Indira Gandhi bina minister on·a, chongipa minister-ko, deputy minister ingipa chonbatgipa iko on·a. Ini ja·mano Minister of State-ko on·jok. Ini ja·manode Narasimha Rao-ni somoiode cabinet minister-ko on·jok. Ini ja·manode speaker-ba ong·angjok. Da·alo roa. Ia leader-ni gunko mesoka. Je party-o ong·bo ia mande, ne? Mandehaba. Mande choli ja·ode nike gadoangoma. Demechikgipako nibo minister on·aming. Mai ong·a ja·mano. Minister galjani. Gadoroangoma. Hai rimbo. Bilongen dingtangaha. Pagipani jumangko agano mai ong·gen nikrikjahakon. Pagipa chu·ongni aganangjakon. Executive member-koba sako songa mija, sawa sawa songa, Congress ming NPP kumongi songa ine, Songbato seako, Janerao seako, Shillong Times-o seako nirimbo. Indiba da·o rorode Songbatkoba poraie tokjajokane manderang. Janerakoba man·jajokna, Shillong Times-koba man·jajokna. Inan ikoba rabitgipakode. Mitamrangde pocket-oniko bikot taitaiba mesokenga da·ning. Gnang pilongjok newspaper-an. Nong niboda bisongni ia apsan kumongi NPP ming Congress ming Shillong-o apsan District Council-o Executive Committee rikako nimna. Uni gimin ripengrang, meli man·jok. Ia meli man·giparang, da·alo, maidake melijokna, District Council-o rikna on·bo, chingna, nong support ka·bo, aro nong District Council apsan kam ka·nahe, chinga na·songna, Leader of the Opposition-ko Dr. Mukulna on·skagija, nongna on·skanahe, ine mela piljokai. Angaba knaonga. Ia Dr. Mukulni ia Leader of the Opposition-ko ra·seke on·jokode, biaba ku·sik mittipe dongna nanggen ong·kaba, ine chanchiakon. Ku·sik mittipna man·ongani Dr. Mukulni ku·sikkoa. Ripengrang, man·ja. Ini Leader of the Opposition on·jok, MLA changgni man·e ganggilpile man·pilgipana, MDC ong·enga, MDC-ba ong·enga. Aro opposition chief whip inggipako salengna on·jok. Nong chingna iko on·bo, nongna iko on·nahe, nimna. Nong chingni janggilko brikbo, chingaba nongni janggilko brike on·nahe nama. Da·ode, ia manderang inode ibai dingtang dingtang dakemna, uena dakenga. An·chingni vote-ko chimong namako jotkreng krange galgipa. Ku·monganiko jotkreng krange galgipa. Uni gimin, leader-rang jotkreng krangnaba donga, public-de ku·mongna nanggen. Bilde an·chingosa, public-osa ini gimin ku·mongna sikama sikja. Ia apsan manderangkon watattaigenma? Agatha Sangmakon watattaigenma? Ripengrang, anga mingsako agana sikenga. Amo angni Dikki Bandi Stadium-ni dongipako. Inoni rama tarianggipako iangenibo, hai, uanangni ICFAI University ingipani ja·mano dolong ge·sako niken. Ini ja·mano dia, ia gita ianggipa ramako PA Sangma Road ine minga. Iko anga sanction ka·a. Tulsipa Rangsakonani MLA. Bichi ango, hoi, angjongchi ang, bian icha bagan bang·aha. Bian rike on·ongkani budata beba. Ja·manode 1000 golpoemna sanction ka·jok. Sanction ka·ani ja·mano 2008-ode aro anga dolongkoba sanction ka·jok. Ramako apalatna sanction ka·dapjok. Da·ode mai dakana, 2008-o dikdiksa chinga government rikna man·jaso. Ino mai ong·ana, ia sanction ong·emina, tender ong·emina kam allot ka·gimin gimikko cancel ka·e gala. Ino mitingo Dr. Donkupar Roy sagi Chief Minister ong·a. Aro Conrad Sangma Finance Minister. Oe Finance Minister cancel ka·e gala. Ja·mano 2009 chinga government riktaijok aro 2010-o Chief Minister ong·taijok. Name tarijok ramako. Bisongni cancel ka·e galgipakone. Name tarie ja·manode anga government rikna man·taijajok, 2018-o bisongha P.A. Sangma Road ine minge tarijok. Nika honba mo. Sing·e nibo manderangchi. Cancel ka·e galama galja kamko. Indakaha. Ine gimin bang·pret. Haiwa. Nang·ni Simsang dolongko A·bagre ingipa gita ra·sokna anga sanction ka·a. Foundation stone songe on·a anga kam a·bachengjok, lak 40, 50-rangni gita contractor koros ka·man·jok, ikoba cancel ka·e gala. Da·onaba chipjajok. Manderang angni government riko, agana iko rikpile on·o namnokot, ong·ja, cancel ka·giparangko aganchengbo, nimna. Ia Conrad Sangmako aganchengbo, Markus Marakko aganchengbo, nimna. Iaha NPP-ni ia da·o donggipa Conrad Sangmani asol rong, true color. Jatna on·gipa Dr. Mukul mala man·genma ia dolongkora. Simsang Nalsachi bi·sarang skul re·na man·jai, skul napchipgija, class 8-ona poraide high school napgijagiparang donga. Dolong dongjai, rama dongjai. Anga rama pat dingding tarie on·jok, World Bank-ni tangkako ra·bae. Ia ong·e nirimbo. Dolongkoba anga matchote on·jok angni somoio. Da·alo ripengrang, medical college-ko ra·bagipako galchipe donenga. Medical college-ko sana ra·baa? Garo Hills-o Meghalayani skanggipa government medical college. Ramram ong·ja. Medical college ge·san dongkuja. Iko ra·bajok. Da·ode angni ja·man ra·bagiparangha Nagaland-ha medical college skang dong. Duk ong·a bai ano ketu aia anga skang ra·baming an·chingni matchotkuja bisongni matchoti. Medical college-o doctor porai tokongjok. An·chingnide dongja, tangka donga, tender ong·anjok, kam a·bachengjok. Da·alo uni gimin ripengrang, ja·gam bang·a, kam bang·en jatna niha ra·baa. An·tangna ong·ja. Uni gimin ia a·songkosa taripilna nanggen an·ching. A·bachengbo, da·o ku·mongbo, da·o ku·mongosa, ambino 2028-oba ku·monggen. Ambinoba ku·monggen. An·ching A·chikrang, an·tangna on·gipa bilko jakkale ia sason ka·giparangko kenatna nanggen. Sason ka·giparangna kenosa. Sason ka·giparang an·chingna kenosa, public-na kenosa kakket ong·gen. January-ni 4 tariko. Uni ja·mano mai dakana? 5 tarikode ia DC-ko order on·gipako transfer ka·e tarijok. Inquiry ka·na man·jongka, ia gue smuggling ka·gipako bon ka·na man·jongka ine. Sawa daka? Binade mala patna nangamba, boksisa on·na nangamba, namjok na hawe, an·tangni niamko ma·simina a·songna jatna kam ka·enga. Tax gamgija ra·baenga, a·songna loss ong·ama ong·jaenga? Indakgipakode money laundering mingane, money laundering. This is nothing but money laundering. Smuggling of areca nut. Maina tax gamjaenga. Crore 1000-ni gueko ra·baode ritchao ritchao ong·ani gimin tax-ba crore 1000 ong·jok. Ia tangkarangchin develop ong·genchim. Ripengrang. Da·alo tax-ba man·jaengjok. Aro ia ritchao ritcha gamgipa donggenchim ong·ode damba barigenchim, damba tangonjok. Uni giminsa gue dam bata ra·enga da·o. Maina ong·ode dingtang tangka loss ong·e ra·gipa, dam rake ra·giparang ong·katjok. Bata ra·enga da·o gue. Ha? 3700-rang. Da·sikario bata ra·a? 5000. Ia loss ong·gipako Conrad an·chingna compensation on·genma? Angaba loss ong·a dokai bang·en, angaba gue bagan donga. Ade am·pilno? Inquiry ka·ate am·pilno? Ia DC inquiry ka·na on·aba? Inquiry ka·gipako matchotate dongen. Rim·na nanggen ia smuggling ka·giparangko. Aro ia DC-ko transfer ka·gipakoba rim·na nanggen. Aro ia magistrate jenan order on·a bia inquiry ka·jode bikoba rim·gen. Maina na·a inquiry ka·jawa inemna. Sawa beng·a, bia aganna nanggen. Beng·gipa, amika ine agangen inode. Ripengrang, bil jakchi ong·ja, niamchi an·chingni manderangna warachaniko on·na nanggen. Uni giminsa, da·sio anga aganaba, Dr. Mukulni leader of the opposition-ko, hai, ua sanaba on·atjikode, biade ku·sik mittipa gita dakano, inemna. Maina ku·sik mittipna moangko a, angni ku·rangna kena. Ia angni ku·rangde ong·kataigen, gamarede. Uni gimin ku·rangchi dakgrikgen ripengrang. Sani ku·rangko jakkalgen. Sawa ku·rang on·gen. Het donari bujok inggipa jola matchot dakgipanikoma. Ma, jean, jatna warachakgen. Warachakna nangan baitaba ming donga, mingsa minggniko aganetaronga bang·preta. Antisa aganoba bon·jawa. Uni gimin ripengrang. Ia an·chingni kam ne, an·chingni kam ha, ku·mong rimbo. Ia NPP donggiparangba gue bagan dongade. Ia NPP donggiparangba bi·sa di·sa donga, bisongni bi·sarangba skul ionga, bisongni bi·sarangba service-na galgen. Ja, pap ka·na. Apsan daken politician-rangba public-na kenosa kakket ong·e kam ka·gen. Public-na kenjaode, election sokbajokon salgittam jikkang doktik doktik emna alam alam jakke pangjokon vote man·aigen jokode, khotom. Namgipa mande darangba an·tangko an·chake on·na re·bajawa. Politician ong·na darangba gongjawajok. Man·jawa angade dakna, inaignok. Unode namgipa politician-rangko an·chingni dedrangna, su·drangna, donangna man·genma? Indide iko ku·mong dilani somoi da·o ong·jama? Election rikgitin ku·mongna nanggen. Ripengrang uni gimin, na·simang sakanti indita chel·a aro sambaoni ba na·simang gimikan dilgiparang leader-rang. Na·simang ku·mong dilbo. Maina da·sio agangimin gita, matchu nirikgipanaba aganna nanggen. Biaba bil donga. Ia bilko biaba apsan dake ma·sie jakkalkan. Biaba juma nikenga, ambino angaba. Derang su·rang saoba dal·angode chuangode matchu nirike angni derangba cha·na nangjawa. Indake gimikan chanchie. Uni giminsa ia dal·gipa bal bojahane kusi ong·na dikdiksa, sawa dangga on·na, sawa lamlam kusi ong·ata ina phone ataina ine ong·ja, ripenga. A·chikrang seng·a, A·chikrang balpong arigipade ong·ja, anga nikjokko nikmanaha. Nija anga MDC election-o gimikchi uni mena jeon ku·monganiko daka dangga koros ka·gija MDC-rang man·toka. Bisongde dangga koros ka·an. Dangga koros ka·emna ka·dongduga man·jok dakpruaha. Election ja·man anga sing·eto, maiko agantokonga. Man·ahajokna an·tangni dangga on·ako hisap tokonga ine agana. Gitchaemna matchuak doke cha·kungahana bisongde picnic cha·kungahana nina. Gangbu dakan bilongjok bani dangga wara. Bani dangga. Sani danggako on·pilenga. Gue dam nom·engakonba. Gue dam nom·atna sawa ra·batenga. Ia gue dam nom·gipako ra·batgipa indin ra·batengama? Indin ra·batengama? Gue gipinoniko ra·baenga, banoniko ra·baengana? Burmaoniko ra·baenga, da·ode Myanmar minga. Ba gita ra·baenga, border gita. Maidake ra·baenga? Smuggling ka·e. Gueko foreign-oniko ra·baode, indin ra·bana man·jawa. Tax ra·na nanggen. Chingni somoio niam daka. Baita tax na? Ritchao ritcha. 100%. Uni gimin Burmaonikoba gue ra·ba, Thailandonikoba ra·babo maming ong·ja, indiba tax gam·bo ritchao ritcha. Ong·jode dam komigen. Uni gimin ritchao ritcha tax amatna chinga tikajok. Chingni chasongo. Da·ode ia ritchao ritcha tax amode 1000-o 2000 ong·enga ba 1000 gatapna nangenga. 3000 bag-o ong·ode 3000 tax gamna nangenga. 6000 ong·aenga ba. Hai ua Chennai gita jahaso bisong ra·baemna import ka·tokenga. Da·ode tax gamgija, import duty 100%-ko on·gija, smuggling ka·baenga. Maidake smuggling ka·baenga? Nitimgiparangko, nong nitimgiparang, truck-ni truck load ka·gipako, darangba disturb ka·nabe, Disturb ka·na am·gipa niamo pangchake duty ka·gipakode action-ha ra·epjok. Mija. Gue smuggling ka·enga, dam komienga. Ia East Garo Hills gita, North Garo Hills gita ra·enga, West Khasi Hills gita ra·enga inemna complain ka·ani gimin. Hai wari suni DC, public-rang complain ka·ani gimin order on·jok. Enquiry ka·bo inemna magistrate enquiry-ko ka·na order on·jok.